O yan po yung kakatamong Balas live stream number 3. At dakal pong dakala salamat kareng pesi tago no ini po yung kayong idol Mr. Totoy Balas. Maging masaya ngayon nga ba pablasa nga kagit kepo at manalbeya ka na ako yung kanakong idol Ferdy Mia. Salamat idol at balo ko. Yan, atabalo na ni nga pong ginong metong kang sinuporta yung kakatamong live stream. Kareng kakatamong project, kareng kakatamong alang sawang makiramdam para bang kanita. Yan pare, pwede na kang kasalukuyan at tsukaging Amerika, LA. Yan at sana, yan, pwede na kang mag-Red Horse diyang metong mo. Okay, this song's brought to you by Pepsi Cola Taste Like Peanut Butter Raimo. O ini na po, hindi kayong idol Mr. Totoy Balas. Yan, o ini po yung programang buburiyo balang pagirandaman nyo po, den kantang Kapampangan. Pengarap pong kapatid, dakal pong dakala salamat, king pamanyatan nyo, king katamong live stream at pwede na ko pong mag-share, mag-like, o rin na po rin kantang Kapampangan para kayo. Yan. Yan, at yan po, para bang kanita lalo kayong maswelo, or yan nila po rin patigtigta mo ngayon kaurasan kantano pong live ng katamong idol, Mr. Totoy Balas. Megenina, gengere, kung tatana, bisa kong terak, tera ka na. Yaku may bayit ko anyang March 9. Itang banwa kanita 1969. Ing lagyo ko Totoy, Balas de Pangausan. Uneng ketang English yaku itotoy san. Dakala reng mag-share ka reng Pilipino. Denggang Kapampangan natin lang talento. Ketang daw ampong Angeles po, yaku sinikat po ating kong abalo. Anyaya ko rugunong kumakatok ng siyudad ning Angeles karinye puntalan. Kaluguran dako, pelalong katuwangan, imaku at naku, kalulukeman. Anyaya ko, magkanta ko, banak ko man pong maswelo. Anyangini mag-like kayo, at mag-subscribe keng YouTube ko. Salamat keng hapong Gino. Ngeniyab abe-abe tamu. O yan ngining internet ko, andyang minsan tok ng yamo. Anyayi kong makiramdam, keting kekatang lalawigan. Totoy Balas eye kakalingwan, andyang i-share yemong misan. O yan ngeni manalbela po, detang nabenging abe ko. Iparing Roy at paring Mario, keni po kumusta na kayo? Anya paring Andex, nung alben me ing telapia, mamirito kasapota, Balasenas interno na. Anya kapatad ko, habang manalbe na kayo. Okay, at dakal na salamat karang ganang pesi tagon. At makirandam kayo mo po, mag-standby kayo ngeni para bang kanita. Yan, kabang atyo kayo.
Kempi pagpainawan nyo, okay, kaya kayong obra. Yan, para kaya ka parin Perdi. Yan, oren po rin kaya katamong tigtigan. Para bang kanita at ngayon pong piyangari ko ang pong kapatad. Babiyagya po ing maya pakayabakan. Kaya katamong pangatlong live stream. At ngayon po papagkantantane. Ing Totoy Balas. Apeng aglida po. Bang Yoyoy Villamen. Para kaya kayungan. Ponchoy la. Chikiri kong kuy la. Abo chiki ik. Ik ik ik. Bobo chicha. Chikiri kong tong nang. Abo chikik. Ik ik ik. Chudo wong wong choy. Chudo kong kong loy. Subukan meng kalikutan nas neng kabulok. Chiding chudo yakang kong. Abo chikik. Ik ik ik. Ponchay la. Chikiri kong kuy la. Bo chiki ik. Ik ik ik. Bobo chicha, chikiri kong tong na, bo chikik, ikikik. Chudo wong wong choy, chudo kong kong loy. Subukan meng kalikutan nas neng kabulok. Chiding chudo yakang kong, bo chikik. Tingnya pangatot, chudo wong kong yok, chudo kong kong plok. Bibay chidik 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 kong kong plok. Bibay butchok, chidik diplok. Chiring ngok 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 Poncila Chikiri kong kuy la Abo chiki ik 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 Bobo chicha Chikiri kong kong na Perdi meya Bo chiki ik Chudo wong wong choy Chudo kong kong loy I Edmond Soto maranan sa South Punepo Chiding chudo yakang kong Bunguk Abo chiki Ik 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 Chudo kong kong lok, chudo kong kong yok. Chiding bobo chichang chidik kong kong plok. Bibay butchok, chidi diplok. Chiding ngok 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 ngok. Poncila, chikiri kong kuila, bochiki ik ik ik. Bobo chichang, ipare kumpredi, ampoy perdi. Bochiki ik. Chudo wong wong choy, chudo kong kong loy. Edmond Soto maranan, chidi diplok. Chiding chudo yakang kong. Bochiki, yeah yeah yeah, bochiki. Yaba yaba, bochiki. Chudo yo tamotay, bochiki, ik ik ik. Yan, yan po yung metong kantang Butchikik. At siyempre po, maging masaya. Hindi katamong go live stream. Doon lalo po rin kaya katang babatian. Yan, king kapamilatan na po, ning South na po, ning kaya katamong production. At iti po kaya katamong Balas live stream number 3. Ayan, dukya pa mo rin po, king kaya katamong meto nga Diyos, king kaya katamong nga pong Ginoo. At siyempre po, kaya kayong manantabi at alang sawa. Sasawop, ang po pang susuporta. Andyang metong mong share, metong subscribe, metong like, at metong comment, eyo ko po paboren. Dakal po dakal salamat pengat po ang kapatado, ini po yung Totoy Balas official account. At sana po kenita mo magbante. Karegya katamong kulturang Kapampangan niya. Pengarit pong kapatad, dakal pong dakala salamat. Yun na tayo po yung kakatanga pong Ginoo, kakadwa kaya kayong atsuking abroad, OFW. At siyempre po, karegya ganaganang magmalasakit. Ngayon kaorasan. Dakal pong dakala salamat, yung kaya kayong effort. At ini po, dinanda ko po karetang mapilang kantang Buriyo, para bang kanita, masaya kayo po. Okay, good lucky day. I love you. Karegya ganaganang followers ko. Perdi Meya, yan, banatan mo ne pare, waba.
At magredors ne kanu at chuya kang LA, Los Angeles, California. Siyempre po kang Edmond Soto Maranan. Ako kumustang kyan naman po. Hingin ka na akong kaluguran, Sir Mario. Yan, alam mo na, nababanggitin kita sa oras na ito. Gayon din siyempre, ang ating birthday celebrant ng isang gabi, mga kaibigan, celebrator, ang nag-birthday. Yan, kumusta ko po ngayong umaga at binibigay ko po ang mainit na magandang umaga kay Colonel Ryan David. Maraming salamat din po kay paring Dennis na nag-imbita sa akin sa birthday dyan sa Malino Resort. Thank you very much po. At gayon din po, ay gusto kong banggitan, siyempre huwag niyong kakalimutan, just for fun. Sapagkat po dito tayo nagiging masaya, hanapin kang Kapampangan para muking saya. Okay, this program is brought to you by Pepsi Cola. Taste like peanut butter. Ay mo. Okay. Hata muntata na po kareng mga nyaman na kantang Kapampangan. No, ready na po. Para kaya kayungan, para kaya nga ikasayayo po. Ini po, ing Diana, Kapampangan song. Hata yandog kayo mo rin, kang apong loling, apong isku. Kanting ko, and tanting ko family. Siyempre kang paring Danilo Jinko, I love you pare. Siyempre Eric Gomez. Yan, at siyempre kang peka magaling dili. Magsalita paring Joel. Joel Malonzo, nginipin ingkanta ko. Putasan ng Facebook mo ko. Hausan mo ko king number ko. Buriking banggitan, Eric Gomez simpe ka manyaman. Oh, please, ikanta ke, pakiramdaman niya, Diana. Anyang misa na yaldo, mikit ke, keng terakan. Okay yang kapanuma, biasa yang magromansa. Ayos yang kalipsto lips, manyipsip yang gilagid. Oh, mania, mania, pala Joel Malonzo, imbuisi. Diana Malaguya. Okay yang siyempre katerakan. Human niya mo masayaya. Diana Koreano yo. Anyang misa na yaldo. Mekone ketangneryo. Atsune balibago. Koreano yung maglolo kayo. May yayat yang may putla, may ngaslak nyarin mata. Uy, tutulo, iya palaing taknay dunang Diana. Tutulo, iya Diana. Tutulo, iya Diana. Hoy tapo, hata din damye po yung kantang Dayano. Para bang kanita lalo na kumampong maswelo, syempre basan tala po. Dengge kayong komentong mga santing. Okay? At yan po, bawal man po yung negatibo, puros basan tala po, ren positibo. Okay, pengar po ang kapatado, ini po yung Totoy Balas Official tamong yan Hindi katamong account at hindi katamong page. At siyempre po kayong YouTube at intana namang official YouTube channel. Okay, kang Sedi Sunga Idol. Pa-shout out ing Sunga family. Yan, kumusta kayo nga po? Ganaganang Sunga family. Ko puso Sunga. Kaya pamakirandam, pablasang sigurado mo po. Maging masaya kayo ngeni. At siyempre kaya katamong malugod at kaluguran Raul Umlas. Kumusta? Kopo Idol, Totoy Balas, sana po gani. Siyempre po, may text siya naman po, ing metong karenga, superstar na po.
ning Marisol, yapin ni Nora Honor Jayan. Okay, thank you very much po at makanyan mo rin siyempre. Kang Sedi Sunga, Ikuwami Idol, ha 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 ha, nyama na. Okay, takal po nakalasalamat, then kayong comment, basan talang gapota at mag-enjoy tamo. Kareng kantang Kapampangan. Siyempre, pasibayo, kamparing Roy, kaya abi ako nabiyangi, ang popay paring Mario. Pare, para sa inyo ang Balas live stream. At siyempre, kaya ka akong best friend. Alang aliwang sasawop, at apane sasawop, paring Perdi Mea. Okay, dakal pong dakala salamat at karetang bisang sumawop. Pasige waya pimpamanyawop, maging masayayo. Hindi kayong biye. Pablasang kayang tabi. Ye po yung programang Totoy Balas. Dakal punta ka lang salamat. Siyempre kang Marites de la Torre Bargonya. Hello po. Kiyang Pamanalbeyo. Dakal punta ka lang salamat. Okay, at yan po, istorya ko na po, itang ka na akong peglolon. Yan, yapi ni Carmen Sita. O ini po, para bang kanita, maka-online kayo, maka-terak kayo ngayon ng kaorasan. Tabayanan nyo ko po, kaya katang programang Kapampangan, para kaya kayo nga po, Carmen Sita. Atin kong peglolon, ing lagyo na Carmen Sita. Yape ka, Malagu, barangay ning Santa Lucia. Magtindayang bibingka, harapan na ning balera. Dakal laman yaliulong tutong Malaguya. Tinda ng bibingka, balita laking kanyaman. Tinlang manilibutad niya tiktakla, kalinamnam. Balang makasali, pamalitarong manyaman. Makapalang ungot, iba't babo ang galalam. Uning masakit, potang mamasyal ko. Dakal amanyali ako asisikaso. Hanya madalas siyempre malilyari ka ako. Ako akong muli kuha sa bimburi ko. Okay, karenge ganaganang mikiburi kang Carmen Sita. Yan, mag-subscribe kayo mo. Karenge katamong YouTube channel. At karenge ganaganang Kapampangan para kaya kayong ampu. Aying biyan ng Carmen Sita. Minsan may masyal ko bako sanang mamanikan. Dakal amanyali ako pakisabihan. Tepanika na kung mano, hindi san ko yung kayan tatang. Totoy minum ka to, may kating kong buring sabihan. Eko makatanggi uling marine ko kayo. Yako yung pepasaling bir, sigarilyo at delata. Bekarakal kami, melasingkot may nga tomba. Hanyaying milyari mi patod-tod ko, karela, oneng ng yaman. Hingka na akong dimdam, apaninap kay Carmen, padekeng kakanyan. Pero yung masakit, tinggap ko mo naman, niyang migising pamatbat king kayan tatangaro. Okay, ganun pong bisang maglolo kang Carmen Sito. Yan, para kaya kayong ampu. Nyang kuya, batain ka na kung panamdaman. Gewa ko kang Carmen, bili mo na panyabian. May malengkiyang abak, hinabat ke tandalan. Oy, tambing geng seke, jeep tiglos ke balen. Magalang, uy, gadken tiglos marangle ke tang kubo ng ingkong ko. Sira ke impasbol, siyempre yako mandilo ko. Eko na yabat, mga siyas ne yung demonyo. Anyaying gewa ko, beli kang keketang kubo. Nyang luban ne, bigla keng selakban. Mi pamulala ko, alayan takot di takman. Nyang panuman ke, peglukas ke malan. Mi pamulala ko, baklaya palay ng animal. Alright. Yan, hindi katamo kong kantang Carmen Sita. At ngayon po, burige po nga i-guess. Hindi katamo nga boses sa masanting mo namang magkantang Kapampangan.
Metong ka rin ka na akong kaluguran po, patigtig kayo. Nung makanano yan naman, misan po, adala tayo naman yung kaya katamong kaluguran, Bong Manalo. Yung kaya katamo po nga, siguro yung maging first, guest tamo po, misan Aldo Getty. At aburi pong parandam kaya kayo metong kong kaluguran na pulusador. Yan, ni paring Bong Manalo. Ngayon po, yan, manantabi kayo po, kareng kantang Kapampangan. At dakal pong dakala salamat. Karenge ganagan nga manalbengi ni at lalong-lalo na po karenge ganagan todo. Kaya nga Tarlac City, kumusta na kayo po? At sana po manantabi tamo po karenge ganagan nga kantang Kapampangan pablasang deni po. Rengke katamong lahing penibatan. Hanya patigtig po metong kareng pulusador na ning Kapampangan. Yan, ibiya ko niya po kayo. At sana tabayanan niya po. Yan, metong ng kanta, ning katang kaluguran. Yan, lahing Kapampangan, Bong. Okay, this program is brought to you by Pepsi Cola Tastes Like Peanut Butter, Aimo. At karingigan na ganang magtindang fishball. Ano, kaya nga Balibago Supermarket. Yan. At siyempre, kang Persida Manalo, galing ng Idol. At siyempre, kang Sedi Sunga, Idol, King Muntaka Kenny, Madagul no ding Babi. Okay, dakal punta salam, malatila pa rin Babi, Dagul no kanyan, pablasang magkantay balas. Marites de la Torre, Bargonya, hello po. Yan. At sana po, manantabi at tamo po, kareng kantang Kapampangan. Paragay kayo. Ini po. At pakiramdaman nyo po, i-play kang metong karang katamo nga singer, Kapampangan. Para bang ganita, daramdaman nyo lamang rin po, rengalo ang kanta. Timan, alawang klaseng timan, akakit po kita, ngini. Uling magabusang peka, hindi maligayang piling. Tulang ing manatili, kayong puso ka na kong sinta. Ini ing niya binakana, ing naldosong nagne. Keka din yapse mo amano tan walang punongan nibi anak na kung alinlangan himbandi ka na kang tuli baka isipan mo sinta, bulutang nakapag. Pangako ko, alay ko magpayo, pagkakasahan mo. La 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 la. Okay, at malugod kayo pong sa shouting metong po karang katamong kaluguran. At kabarkada, siyempre kabalas, Jetro Tiki. Yan. Shoutout po, Jetro Tiki. Baka isipan mo sinta, bulutang nakapag. Pangako ko, tali ko magbayo, pagkayasahan mo. Pangako ko, tali ko magbayo, pagkayasahan mo. Pangako ko, alay ko magbayo,
pagkayasaran ko. O ito po, sinabi na mo rin po ng katamong kaluguran, magbayo, pakayasahan mo, makanya niya mo rin po yung katamong live stream. Alaya pong pa magbayo, no itang oras mo, yang magbayo siguro, pero ingke kayong akakit. Kingga katamo po nga pala tuntunan panay Totoy Balas at piplay na lang naman po ngeni isip ko na i-play ko lang naman din kantang Kapampangan dare nga beko pablasan yan pong maging susi para bang kanita misasan metong nengan ing Kapampangan. Siyempre po buri ko pong mga magparandam metong kanta request dyan mo rin po ang Arsenio Bergonya Jr. watching from Taguig. Yan, thank you very much at ulitan kayo mo pa si Bayo Jetro Tiki, shoutout keka at dakal-dakal salamat po pengar pong kapatado, ini na po. Metong pangkantang Kapampangan, yan dugge po kayo para bang ganito, akit ya po yung metong karengkinta kong Kapampangan. Ini po, this program is brought to you by Pepsi Cola, taste like peanut butter Raimo. Siyempre, kasama rin po natin ang ating sponsor. Siyempre, Pure Food Hotdog, piso bawat kagat ng bakla. Ini na po, ing 10 guitars para kaya kayongan, Kapampangan. Manalbeyay apong Persi ngeni at ning kalagu salamit o Mama Persi kabang manalbe kakaku o yan ing manuyang mong predi medyo yang miss ko. Salamat pin Mami Persi kabang albenyo ko Totoy Balas iyang magserbisyo dinanda kong saya ketiking yato lalo na ipari kong perdi apasaya na ko pare panayang ke jam biyernes mo. Alright, idol. Basta't kantang Kapampangan, isubscribe yun naman. Huling ing talento rugo, iba't keng miglalang. Anya abeya beta mo, itamungan Kapampangan. Oy ni impublikos serbisyo, ke kontang kilikan, Balas live, stream tamo, number 3 tano. Pasalamatan ko hininang programa Jingko family at tanting ko family Hampoy perdi tanting ko yaing makawili Salamat mo rin perdi kamparin predi Dakala salamat kantang Kapampangan. Okay, this song's brought to you by Pepsi Cola, taste like peanut butter Raimo. Siyempre kasama rin po natin ang Benadryl. Piso bawat ubo. Okay, thank you very much sa lahat po ng mga kaibigan natin. O, ini na po. Pota naman balara, puros lang Kapampangan yung balo ng Totoy Balas. Para kaya kayungan ngeni at yun na kukiti
no karing kungini, king luklukan, makainini, as ng kanya man magsilbi, uling nong mag-subscribe kang ini, akit meing YouTube ko, Totoy Balas, para ka rin daramdam ka kung lalo rin OFW ko kumustan ko kiting ya to yako'y Totoy magsilbing magkanta kekongan kareng hanggang biyasang kapampangan tamsap me kaluguran nomboriyo kung manatili magkanta kung parati nung like me at i-share me para naman damdaman de at nung potang nga burire potang muli agkat may Totoy Balas pagkantara kong kapampangan bilang metunga pasalamat karengke katang lalawigan Totoy Balas o yaning kalulong lagyo sana o perdi tanting ko agisan me hinginuman mo o pari ko la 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 Sedi Sunga idol mi papaterak ni Tatay Norberto Sunga la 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 El mundo. Okay, sunod-sunod lang po. Yan, sunod-sunod lang po. Pengarap mong kapatid, deng kantang kapampangan. At datang pingal do. Akit nyo po at nung kontakan niya Totoy Balas kareng shows pwede kayo pong kumang banda, kumang singer andyang nino pong artistang buri yung i-request nyo biyan nala po ng kakatang production. Okay, takal pong dakala salamat pengar pong kapatid para kaya kayungan o hindi po babalik yan pasibayo yung kantang Totoy Balas. Eko pa akalingwan yang malati ko malatiya naman ni Jewel yaing kakiyalong ko maligaya ko bien no ka rin king pulumbulong King Angeles City ang pagmaragul ko migkanta kong ngeni kantang kapampangan bane mang sayaing lalawigan o balen Pampanga kapung pakamalan ing binye mong kultura kakung pegaralan ing amanong sisuan anti moking tanaman paneken gambulan kakung pakilaban ing kantang kapampangan nung abeya-beta mo eye mo lalawan ing itsura kumpane bungal Mahas burikem palak
sa aking mamangan. Idol pa request ke ing kanta ng Sadam nga nang sedisunga binasan ko neman mi papaterak ne Tatay Norberto Sunga anjang makanian man sa langat kem pamilyayo. Dakal pong salamat ating pampalakpak anya lalo kong ganado. Kantang Kapampangan o yan yung boses ko daramdaman dati radyo. Ngeni social media, habe-habe tamo para king tune serbisyo. Eko akalingwan, ning kantang Kapampangan, huling itiing #1. Mabilugayato, ing tune kailangan makiramdam. Tamo nga. Yan, dindamya po, ing metong nga kanta at dakal pong dakal na salamat, pengarip pong kapatid. At ngayon po, yan, huli nga niyang mig-birthday ya po, ing kaya katang Colonel Ryan David. Yan, medyo, yan. May patangis ko po, pengarip pong kapatid, blasang, hikit ko yung pamikakalugod na rin kapulisan kaya tiking Angeles City. At ang gating San Fernando, kaya buong probinsya, yan, at babatiyang de po, ing metong tamong kaluguran, magana kang pulis, magana kang lingkod na nimbatas, yapin po yung pakamalang tamong Colonel Ryan David. Dakapunta ka lang salamat, pengarpong kapatid, at akaring bisang maus kan Totoy Balas, nanumang oras po, basta tating ko pang dita ka boses, ibiyagya po, para kayong Kapampangan. Anya pengarpong kapatid, doy ni po, siguro bayo ko mag-last song, pasalamatan kong pasibayo rin Tantingko family. Lalong-lalo na po rin Jinko family, makanyan mo rin po. Siyempre, makasalikot ko po at maka-inspirasyon ko para ka rin Kapampangan, just for fun. Okay, thank you very much po at ing tune saya at mga tamong hindi katampuso anyala. Sanang magbayo kayo at paneyo po pong sasabihan ka na ako ingke kayong comment para bang kanita magkakulay ingke katamong Facebook account official Totoy Balas. Yan, Totoy Balas official. Atin tamo pong YouTube, atin tamong page sa niya. Pengar pong kapatid, bayo kay Bien talwigong kanta. Yayan duket, pasalamat ko po kay nga pong Ginoo king makanining sitwasyon, pepakit na po king ere para kareng ega na ganang malugod king kulturang Kapampangan. Nya pengar pong kapatid, this program is brought to you by Pepsi Cola. Taste like peanut butter ay mo. Huwag niyo pong kalilimutan, Totoy Balas, Kapampangan. Okay, at hindi na po, ingke katamong talwing kanta. Thank you very much kagabi kay paring Mario, paring Roy. Yan. At siyempre, babanggitan ko lang naman po rin manungkulang kay Angeles City para kaya kayong nila. O yan lawen me itang Kapampangan, anyage wakiti para ke kongan betong nga kultura. Dapat mong pakamalan at luguran. Nanan mo neman ingke kang talento, pigkalubya ni tanang hapong ginunong para ke kayo. Ito Totoy Balas, meg YouTube niya mo. Atintang opisyal, eyo sa nakakalingwan, nung nanuing tenam mo, iya mo rin itang kekang pupulan, nung mayap ayos neman.
Dakala reng sasawop naman. Anya tamsap tamu, hoyan nakakit ko. Kantang Kapampangan, antimong serbisyo, masaya ko sana at teterak tamo. Salamat po, ketang nga pong Ginoo. Binyeme kanakuing talento. Nung misan mo baling panamdaman, kem puso kong iti ating pakiramdam, andyang manasakit ko. Minsan po tarugong babasher dako, pero makanyan man iting Kapampangan. Andyang milakone, imboses kong ayan, bisa kong magbayo para Kimpampanga alalawigan. Anya simpa mo ko at gewa mo kong estudyo. Anya buri kong ibalik o kana kong Ginoo. Binyeme ka ko, ingka kong talento. Diyange ke sulat kita ng libro. Kantang Kapampangan, hemo kakalingwan. Ikaw yung makayabrod, bayura ko lakuan. O hinding live stream tamo, may kiramdam ko nga. Salamat po, sintang Kapampangan. Salamat po, salamat kay kongan. Okay, dakal bundakala salamat to ini puing kay katamong programang Kapampangan, panitayan tatangkiligan. At bala pong mag-stream ko, yayandog ke po, para kaya kayong OFW, anya pengar pong kapatad, dakal pundakala salamat, and God bless, Mabalacat and Angeles City. Hoy ning Kapampangan, as naking kanyaman, hi Joel Malonzo, buntane sa kanyan, paseyikit da ka, burira kang kalwan. O Joel, tuparan mo na, tuparan me Joel, ika mo yung pag-asa. Eda ko awugse, kaluguran da kayo, anya misip na ka. O Joel Malonzo, paninayan da ka. Okay,